Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. Jotani subscriber rok bahai tongai khaklainor jotno kahamno tongmai na hanai. Tinini vlog ge jengyang tabu ruprai di kisa berani thangnai tongo. Ayengo khoroksa gini college me dol tongo ka boy malai ba balok suka nei tini kisa malai tini boyang thangnai tongo ka boyang kaisa naijang nai jaga mo location kaham tongo ni shaupo. Ga boyang kisa aro berati hinai jeng tabu thangnai tongo boyang ga logi tongo iko yango sapung vlog ga jeng tini boy thangnai ga yango an bike ben thalanai jeng khorok den yoy ekta bike ko thalanai. Nong tadi kaisa good news tinang announce kaina ni tongo amo hongko ma hai jepro ani channel 1 ke subscribe ka wapur norong bai kaisa giveaway dina ni ang wan chukjak समझ रहे हो ganaro kaisa please ani channel doti father kisa 1 ke subscribe kari jadi 1 ke subscribe ka mani poreng norong bai kaisa giveaway rizak na japro ngeta mo giveaway rina amo apro sanai jepro subscriber complete ngo apro norong no amo sanai ja ingkai norok tinni vlog no nai enjoy khadi kanong thani kaisa sikon sa request ani channel norok talang video no nai tongo kai kisa please norok kisa subscribe kari jadi tai bell icon chini di jono notification manani bagai moto vlog rok bo khlaisi abaloka betini si norok koi malaisu moto vlog o yang ni lamar ekdom hamtaya bike rok chaloga ro nangya mo pura repair khanya ni nang tong hamo lama yang local bising ni lama rong ko mo hino ekdom lama hamya rok kukjak rok mamang ge an mo bike ni resa rok thangpai ja ka mo ge chalogo saram yang tongsu ge je pura lama hamya rok sokpai kang lama hamya rok ge pura thak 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 se awas tongsu ai di ko pura khrak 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 tongsu ge mo du tin bar chance khai ka jaga se khiklai me ang tongkha pura katal resa katal chance khai rok se du tin din kai no ta sha hai na hai same problem ngi thangpayo am boro tamang khana thepa thani da thing ya kono chongmalia ya takte bisa thikhanas nang tongjao kha yang roko phaji balo kha onek lama rok khami ekdom ge chaloga romang lama khami rok kaino o lama ni halat nai ni bisa khamya pura lama pura all cook sai thamai khamo ta se repair khaina nangui tongkha je asong sar speed o phaikan na jaro pai thanai pura lama amo bridge pura bri khep jane kagai pura pai thangamo mahase horogo saimi aro ekdom pura speed o chalak phaikan pura hapthanai aro risk jung tongamo onek yang o mizu bari sobaika or kase missionary tongo Christian missionary kedek ma balok hayang phaji kya tabo ka yang pura ka lama mang eng sinai lama ka tal sinam tongo yang ka tabo se pura cherai phun hoite yang lama hamya mang nuk phaimani tak se yang lama ka tal chokwasu kai mo tai koek bosani bisingo no yang pizro re hoi pura thing thangnai mo pura mo direct sorpongo payo mo lama aprong ka yang sorpong rok thamang ka jengte wan sabari kai thang nang le ata yang sin tipra sabari tin jok thangman kha mo kha lama ka tal snamani yang haje balo kha yang motamuti ang tole tong thokjago kuna besar haipano ai rok ka yang daily daily si phajago bere jago ka tabo kai phaje rok balo kha onek oro kaisa taning mara si wa tei jora rogong ka yang phane rok nei ta wan su dei si pura mo harpek ni pura bike rok phane drive khaimang lak kasle mani tini yang road ka talbo nai tei fa yang bo berate hinei phale mani bono kisa lamo na singi tong ni singno nei samane lamo da si do inko bor sa sukjak. A few moments later. So finally paisok pakai yang oro prayo iko yang dol khorse malaka boekdom video kanane asake laisi jago pura kaya dongka tini bopong yang ne kisa perai phungna ne yang o kisa perai na ne singo tujak yang o belai tong thotok tini no first time ma phayang washpan phajia ko nane ga ta busa tong thok je nuhur ma tong kha ekdom tong nongi tongkha kai thangna ga nang saka o botei busa tong thok
finally phaisa baka yango gate to mo kai kaisa tuisa thewui pura yango gate snamani tuisa thewui pura yango mairok bor mana jat ama haike snamjak pura naje pura harawak pura ekdom tohotong dongkha gayang thakana yagana yang thaka ekdom tohoto khaing dongkha thangnagana yang thakawi ngana video no skip khayawai paithak jora krungi tongne sungai baksa papa pura area sa kotorma wakha pura tohotong dong hare wow yang blog khai tongo bobo sapung blog yang sa kainagana pura yang sa ek tohotong ngana haing dongkha yang sa kainagana bahirok pura kisa mahima bai lengi thangana hare busa hasam kusuk pura kusukni kai family leng thangka Oma, marah lengkah. Nomor sip ni tohotong tongo jagao ekdom. Boklon sini faina mani tini hisok basio. Wow, pura sarik sal thanda ni nomor bag thanda ngai ekdom tohotong ngai tongkha. Wow, pura serangai tongkha hare. Oma. Pura sa kusuk, pura kutuk. Moje pura tui, oro kasa pura ka bra kirma sinjang tongo na de oro. Pura u chakoma kat ni haing tong nai. Nai di ara kasa nok tongo bolong bisingo. Chin boro khai hasuk besa romo hairok smakau buni ke tawono tong kurbaya kok reya malata step ni kok pura pathor ko khari oma hakwa yang na jarkhari mani na wow bra cherangai tong jaga haisi norong phununga yang tote para so tong hare wow boglon chimo jaga na penen tong mani tini sokbasu yang tola thangnai na oma pura pathor kaung ma kharung jak pura tong tongkha gaya yang tolar go bom hain rong phunu kana mamorix pathor kasle oi klanya ni ma haino pathor chimi si bera rijak or luklai lanjan ke sabai rijak luk na je pura serangai tong haisi wow moyang te ke tuithana jat pura mo tuisa mana hasu tuisa na themani mo gayang go jate mairok bor mana jat oron tuitranga mo hai kesnamani mo pa onek balokha Prai 5 years rong kana mo gora kisa cinematic show dog nana nai tong lai sung tabok wow ble to tok jaga haisi oro onek dini pore sokbaisio o golon hak mungte bo serangi tongkha A few moments later. So finally photo shoot dog ro khai paijaka ga cinematic shoot dog kise mesa naka engkai jeng tabok nogo thangsinai ta sarik bongoi tongkha ba khaklai norok tinini blog no nachokja kana hanai nachokjagoi tongkha gai kisa like ridi comment khaide share khaide gai tinini blog omsrona haina haina rok next blog o malai finai